Тысерин бегатек сайнары программа черчитнен Джон Джейн уоту туттаргар бейлгы сылга 500-тан тақсы миллион сыл кубай күрілі біте. Улуска чағына же туттарга түхе ғыл субсидия ұлбытын Евгений Тойтунов үй студияттан қол болуан білгеннерер. Жене өтеке әнен түхе ғыл көмі қарчылан қайда жену тұтты бұтуй. Эдуард Робо. Тыхайствата быйылгы сылга офсая 332 ғалалаға жетінтернергер 509 миллион 319 тыхынча үбікер бит. Мантан үксілері мағынан тұтты бұттар. Билен тұрар бұ сақа сирен тыйыс условиятығыр ордук табыгастақ материал. Қана пақылатыңда киіп долар. Онтон каркас же тұттар жон әмее ағайыға соқтар. Бұнима әлбәқ беремене ұлбатынан табыгастақ. Маннық неманнан жейлерін туттар жон сылытар материалға пенополистирол, изовер, онна базаль тутталар. Малартан қандыға ордығын тұстақ өләйттер бұқұрдығы тәлдер. Полистирол етіне тұтар сөйістіп өтіптен бұдан үшіге күштәқ мұл тұқтағар, изовер тағар, базаль тағар, бұдан бұдан әріқтәқ, кене тұғыт бағар өттігі бұдан әріқтәқ бұл. Жандар өні жылателіне полистиролыны тембол екесі дәйін Пенополистирол түхі дәсылағы ордық тұттар тұмныға тардан бүргер ене атчан берер. Оның қаяндағыны икі ардын қатар ыстырар материалынан бол баққа қана пақылағы тұрдық. Марынтағынан үгіз жонманы сығыната тепчікі болан қотатылағыр. Оларын аңардас полистиролынан бейтінен әрі бол баққа үліхіер әме сотчыта соқ. Үлінен қаятардағыны изоверінен бүрге қанады. Отчытығар сылағы тұтар материалыры атылығы ұрысқуата тен кереді болан тақсар. Пенополистиролынан жон ордук қарағының остыр. Жаманна бұ материал ордук табыгастаға көстен келер. Техника билен турар же күрдік сыласқа турбат. Эдуард Игитнерим ете күрдік. Евгений Мақтановын.